Hello, Ada. Ada, wetin dey worry your family? Wetin dey worry your family? Na bride price list now una carry come be like handout. Wetin dey worry you? Una wan craze? Una wan craze, abi? Eh? I go buy wrapper for 50 women for una village. I go buy 15 balls. No be juju be that. Eh, una wan go play Olympic now. Una wan craze. I go buy 15 whistle. How many referee dey fit? Because I wan marry. Wetin I just say, make I just call, make I just tell you now. Say my papa say I never reach to marry. Jesus is Lord. You say wetin? Na your 30 something years old. No be my 30 something. You wan craze? I say I no dey marry again. My papa say I never reach to marry. Say I be small pikin. Are you playing? And I even get money. Burna Boy wey get money, never marry. He still dey with him mama. You understand? I know say I dey stay alone na one room. You wan craze? I no dey marry again, abeg. Una bride price e too high, abeg. Listen, take care, bye bye. Abeg, no call this number again, abeg. As I drop, abeg. You no know say I don drop you be that. Una wan craze. Get out from my phone. Bride price list now, una carry handout come. Craze.